Nemani, vinaka vakalevu na nomuni mai tomani keimami tiko na wekamuni na DFFM USA ena yakavi nikua. Au kerea mo ni vakamacalataki kemuni mada ga vei ira na noda era sarava tiko na iyaloyalo oqo. Vinaka, na yacaqu o Nemani Ramasei. Cavutu mai na koro na Kaulevu, na tikina o Nakelo, na yasana o Tailevu. Io, au gone vua na tuakaqu o Nimilote Verebasaga, koya a moku, ratou vakamatei koya na sotia mai Viti ena 5 ni Janueri 2007. Sa vinaka Nemani, ni vakamacalataka mada na cava na vuna e a vakamatei kina na wekamuni oqo o Nimilote. Na vu ni nona mai leqa o koya e baleta tiko e dua na tiki ni qele. Qele boro damudamu, sa vakasuka mai na matanitu, matanitu ni Qarase. E 49 na kena eka na kena levu. Na gauna sa veitai kina na qele oqo, e rua na mataqali kawaboko wili tu i loma. Dua ratou mai Tumavia, na yavusa levu o Kaitai, vata na yavusa o Nakaulevu, na mataqali Nakaulevu, na itui Nakaulevu. Rau sa kawaboko ruarua oqo. Gauna sa suka mai kina na qele 49, sa qai ratou kocova mai Tumavia me wase veimama vinaka sara ga na qele. Me 50-50 na kena vosa vavalagi. Keitou sa qai tukuna yani o keirau vata kei Nimilote, tero ni dua na iwasewase vou da qai mai buli edai. Vata na wasewase sa tu makawa mai, na qele sa sovea tiko oti. Sa da na muria ga na ka sa davo tiko ena sovea. Io, na gauna cava e mai coko kina o Nimilote? Koya ni macalataki tiko ni koya sa lai kau sara vei ira na sotia, lai moku sara kina. Na leqa ni qele oqo se tekivu mai na 2002. Toso tiko mai na kena veiba, me yacova na gauna mai vuaviritaki kina na matanitu. Qai gauna sa ratou warai ni rawata kina na nodratou inaki na itoa mai Sanadua, ko ratou kocova tiko na qele. Sa ra qai lai vagataka mai na mataivalu me ra mai kauti koya, me ra lai mokuti koya ni cakacaka vakasovea koya, kila vinaka tiko na kena laurai na yala ni qele, tiko vei koya na kena misini. Ka sa tekivu me raica koya so ni bulibuli qele, sa tekivu me raica rawa. Ni gauna sa ra raica tiko kina yani sa caka tiko na cakacaka ya, sa ka ga sa ra vakasamataka rawa mai me vakamatei koya so oqo. Koya ko ratou lai kauti koya kina na mataka lailai ni siga ya, 5 na kaloko na mataka lailai, ra lai mokuti koya. Keitou qai mai rogoca ga na kena itukutuku ni sa lai 5 tale na kaloko na yakavi. Ni kila o cei eratou a qirita na mataivalu? Na mataivalu se warai ni tukuna mai e dua na yaca vei koya a qiri yani. E qiri e caka tu yani, e warai tu ni kilai se o cei e qiri. Ia na buki vere sa tu makawa. Baleta ni sa kilai sa tu ga na ka me caka, me qai ga mai me kau koya me lai moku, me mate. E levu vei keimami na wekamuni, keimami rogoca vakacaca tu ga na talanoa kei Nimilote na nona vakamatei. Ni rawa ni macalataka mada na cava sara mada caka vei koya, koya lai yaco sara kina me lai valiqai kina na nona bula. A mai kau koya na mataka ni siga ya, lausiva na wai katakata, ra vakacicivi koya, ra caqecaqelaki koya. Ni kamusu na nona sui, e levu sara na mavoa i loma. Ko drodro vakayauyau kina na dra i loma, lai cavuka kina na icegu. Postmortem qai lai tukuni tiko ni brain hemorrhage. Brain hemorrhage yani sa qai tu ga na dra ena loma ni yagona. Sa warai ni tarovi rawa me cava sara ga na gauna luvu kina, mani mate kina. Ia, e levu vei keda na noda era na kaya tiko, a cava tale na vuna dou kauta tiko mai kina na veitalanoa ni leqa nei Nimilote? Dodonu me sa na guilecava, me sa na toso. Sa tiko dua na matanitu vou oqo, me da saga, me da duavata, da guilecava na ka sa oti. E cava nomuni nanuma ena vakasama ya, Nemani? Ena terawa ni rawa na duavata me da toso i liu, kevaka vakanadaku tiko mai me bota ni tabaki sobu na veika e yaco sa oti. Kila oqo da veivosakitaka tiko e dua na tabasaka na tamata bula. E warai ni da mai manumanu me da vakamatei tu ga vaka na boto, me da biu tu yani. Ka warai ni dua na kena veivaqaqai vakavinaka me caka, me vaka ni sa ni kila tiko ni a dua ga na sotia qai mai vaqaqai kina, tauvi koya na itotonu. Vica ga na siga vesu kina sa sere tale. O ratou na kena vo ko ra vakaitavi kina, era sa caviri vinaka sara tu ga oqo mai Viti. Ia, o koya e dua na inaki levu ni kena caka tiko na iyaloyalo oqo, me vakaraitaki vei ira na noda, me da taroga lesu, e rawa beka ni ra cakava tiko ira na noda na mataqali ivukivuki qo vei keda ga na wekadra, keda ga na iTaukei, caka tiko vei keda na ivukivuki qo. Se cava nomuni nanuma, Nemani? Sa ka ni rarawa sara ni da qai mai raica ni se ira ga na noda sotia, ira ga na gone ni Viti, ira tiko na mataivalu ni Viti, sa ra tekivu cakava tale na ivakarau oqo vei keda ga na kai Viti. Kevaka da, me vaka na neitou kisi, keitou tu ena neitou dodonu, keitou tukuna tiko na ka dodonu me baleta na neitou qele, me kua na koco, me kua na mai kocova dua na yalayala ni qele tale. Era qai vuki lesu mai o ira me ra mai cakava na veivakamatei. Warai mada ni ra tu me ra taroga se neitou ruarua me kauti keitou vata mai me a caka na dabe, da veitalanoa, o cei e dina, o cei e lasu, me ra qai kila, e muri me ra qai raica. Sa bera, sa ra itovo vata ga mai, sa mai caka sara na veimoku. Sa ia sara kina mate. Ke balebale, iTai, e sega sara tu ga ni dua na, me vaka na ka vavalagi, me dua na justice, e dua na ka e caka me a wali kina na nomudou leqa, na nomudou tagicaka tiko na ka e yaco qo vei kemudou mai Nakelo. Ia ko na justice ko tukuni tiko ga, se warai tiko ga ni yaco mai me yacova mai dai. E voleka ni sivia mada ga e vula ono na kena waraki tu me oti na veivaqaqai ni nona mate. Na nodratou vunitaka toka na mataivalu na kena ripote. Tou warai ni via soli mai vakararawa o ratou na, ira na sotia era vakaitavi kina. Ka ra qai mai dreta tu yani dua na gauna balavu. Sega wale ga vei Nimilote, vei Tevita Malasebe tale ga vata kei Sakiu Salabaka. E dua na leqa keda sa da raica tiko ni sa mai yavalata tiko vakalevu na veika baleta na noda vanua, vakabibi qo na qele. Na kena veibataki ga ni qele qo, koya mai leqa kina o Nimilote. Sa vakaevei tu na ituvaki ni leqa qo mai na nomudou vanua, Nemani? Io, na kena yavalati tiko neitou qele mai na Kaulevu se warai ga ni oti. E se qai tiko ga e dei qo. Tou baci yavavala tale mai dua na ilawalawa mai Tumavia, wili tiko kina na italatala Mika Modrau. Ka kocova tiko na yalayala ni qele i Sanadua. Kevaka vakarorogo tiko o koya me na mani raica na iyaloyalo oqo. Au via tukuna i ke ni yalayala ni qele sa matata tu. Tero ni o lai kocova e dua na ka vou. Da vakamuria ga na ka sa tu vua na yalayala ni qele. Kua ni da wilika cala tiko na ka e tiko ga na noda vakasama. Na vula o December na yabaki sa oti, na 2011, sa caka tale kina na taravale na muana ni Nakelo. Taravale ya sa sivita tiko na bulibuli qele na yalayala kei na Kaulevu. Keitou sa raica tiko, keitou sa ripotaka vua na ovisa. Ia na itukutuku ga rogo lesu mai ni dua ga vei iratou na lewe ni matavuvale ya sa qai tale vei Bainimarama, lai kerea na kena veivakadonui mai Bainimarama me toso ga na taravale. Ka sa qai rogo mai ni tukuna Bainimarama, dou taravale ga. Na ka taucoko qori na mai tini taucoko vei au. Ia sa vaka tu ya na ituvaki ni ka sa da na sotava na iTaukei, kevaka e sa na toso na veiba me baleta na noda qele kei na noda iyaubula. Sa na tu ga vei Bainimarama na kena lewa. Io, qori sa dua na ivakaraitaki vakadomobula sara kevaka sa dua tu ga na lewe ni vanua sa tu vua na lewa, me vaka e liu da kila ni tiko na NLTB, na board, ra dabe, ra veivosakitaka. Koya sa qai tu qo sa dua tu ga sa lewa tu, se cava sa nomuni nanuma, Tai? Ia na veika sa yaco tiko qo, me da kakua ni mataboko, ni kakua ni mataboko kina lewe i Viti. Ni vukivuki ga ni dictatorship sa cakava tu o koya. Sa tu ga vei koya na lewa, koya ga via vakasakea, vakasakea. Na qele ga via taura, na taura. Sa vakacegu na Bose Levu Vakaturaga. Sa warai tu ni tu na kena veidokai vei koya. Ka sa i koya sara ga ni mudumudu ni lewa. Mudumudu ni lewa ena veika nanuma koya ni vinaka. Vata kei na veika eda raica o keda ni me baleta na noda iyaubula, na noda qele, na noda koro, na noda vanua. Tu ga vei koya na kena lewa. Vinaka vakalevu, Tai. Na iyaloyalo tou vakarautaka tiko oqo, oqo e dua ga na itiki lailai ni porokaramu levu tou na qai tuvana vata me na 20 se 30 na miniti. Oqo sa qai kena itekivu ga oqo me na vakaraitaka vei ira na lewe ni vanua me ra na nanamaki tiko ni tou na tovolea me na tou tuvana tale e dua tale na iyaloyalo balavu na wekamuni ena DFFM e USA. E dua beka ga na ka o ni rawa ni wasea vei ira na noda, se o ni kerea vei ira na noda, Era vakarorogo tiko qo i Merika, na veiyasai vuravura, era noda mai Viti me baleta na veika sa yaco tiko qo na noda vanua. Vinaka, na dua ga noqu itukutuku ena via vagolea ga vakatabakidua vei kemuni na lewe ni mataivalu. Na leqa keitou sotava mai na Kaulevu ena rawa ni tarai kemuni tale ga. Talia mada ga kena tiko na mataivalu. Kevaka sa lewa ga ni Bainimarama me na vakadavora kina na nona lewa, ena cakava me vaka kina. Sa dodonu vei kemuni mo ni yadrava tiko na nomuni yaubula kei na nomuni matavuvale, mo ni raica tiko na veivanua sa toso kina na noda matanitu, sa cala tiko. Baleta na ka tukuni mai na kena ivakatekivu na laki ni vuaviri, sa duatani mai vua na ka sa da raica tiko na siga edai. Sa vinaka vakalevu Tailevu na nomuni mai veitomani tiko na noda program oqo na DFFM USA. Da na qai veitomani tale ni sa da na dua tale na program balavu me da na qai tuvana, me na qai biuta tale na internet. Vinaka vakalevu Nemani. Vinaka vakalevu.